Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 6, a neu 19 pan 23 ciang. Ngetinne in a kekseu theihna, gutate in luhin a guk theihna mun hih leitungah na manpha na koih kei un. Ahi zongin ngetin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luhin a guk zawh lohna mun vantungah note adingin na koihzaw un. Bang hang hiam cihleh na neihsa na kholna mun uhah na lungsim uh zong a om ding hi. Mittang in pumpi meivak ahi hi. Tua ahih ciangin na mit a cim le na pumpi in khuavak tawh kidim ding hi. Ahi zongin na mit a hoih kei leh na pumpi bupin khuamial tawh kidim ding hi. Tua ahih manin note sunga om khuavak pen khuamial hileh tua khuamial in bangzahtakin mial ding hiam? Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.